Kaiyo. Na taim ya na mi bai go long wok ya na ren na flood tu ya na maski. Mi ringim bosman bilong mi pastaim. Halo, bosman e. Na mi no ting mi bai kam long wok long nau ya. Na mi no ting mi bai kam ya, mi tok ya. Na hevi ren ya na hevi ren i mekim na em hap bilong mipela stap long em i flood ya, mi tok. Na kar nabaut na ol teksi nabaut olgeta hat long go ya na ol stak nabaut na ol man tu hat long kros ya na em mi bai hat long kam long wok ya, mi tok. So ating tumora nabaut mi bai kam. No, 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 no. This one no gutpela excuse. Yu tok interview bilong yu. Yu tok insait CV bilong yu. Yu tok swimming is your hobby. Swimming, you like to swim. So please, yu swim kam wok. I see you at work 8:30. Please, no excuse. No givim wanpela excuse. Yu kam wok nau tasol. Aiya. Na wai na mi tok mi save long swim? No, no.